Remayîş. Raştî ra remayîş kar nikon. Çimpîyorjneyîş ra ruej nişin awon. Tîjîz pê çumur niqewîyena. Xo mexapîn, qawil bikena. Ma bî sist, ginê er, yo esir ma kot tepîya. Mîn mad şîn û wêşîv, ma yo mîlet, yo ummetîv. Bajarêko gird, dewêka rind, bonêko qij, sifrêko hîra, sêr ma di melekêt rehmet kêrdê vila. Dest akerdê, zerr hîrayîv înson ma. Tarîx vêrîniv, saet çinîv, nizdî şonîv. Yo mujo dumon, yo hor kot ma ser. Dima herbêk giron, herbêk gird vîjya ma ser. Sê varon adir vara ma ser. Bon ma vêşê, bajar ma vêşê, dew ma vêşê. Xuêrt ma şî, extîyar ma şî, alim ma şî. Herf ma şî, zon ma şi, wendêx ma şî. Hêvî ma şî, bawerî ma şî, aqil ma şi. Ma bî vila, ma her yo, yo heta şî. Ma kot xurbet, ma kot zîndon, ma bî haval tênayî kuçon id. Veng ma nişin çoy. Dêst ma niresên yobînon. Dêst ma niresên yobînon.